brylantowym spóźniony Słowik. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed 9 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a tu już po 11 i Słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupka z muszek na wieczornej rosie, 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie. Motyl z rożna, przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się co zdarzyło, może go napadli, szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka? Głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik, poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka, wybacz moje złotko, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotką.